Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫул ҫитмен ултӑ ҫамрӑк хӑй ҫине алӑ хунӑ. Кун пек тӗслӗхсем Чӑваш Енре ытти ҫулсенче те пулнӑ. Пӗлтӗр сакӑр, виҫӗм ҫул 12 ача хӑй пурнӑҫне вӑхӑтсӑр татнӑ. Шел пулин те, республикӑри ҫак кӑтарту федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи вӑтам шайран пысӑкрах. Хӑрушлӑха сирес тӗллевпе мӗнле ӗҫсем тумалли ҫинчен паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Ҫамрӑксем хӑйсем ҫине алӑ хуни чи малтанах ашшӗ-амӑшӗшӗн тӳсме ҫук пысӑк хуйхӑ. Ытларах чухне инкек сӑлтавне те вӗсенчех шырамалла, терӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Аслисемпе пӗр чӗлхе тупайман, сӑмаха чӗре ҫывӑхне илекен, ӳсӗмӗпе куҫӑм тапхӑрӗнчи ачасем ҫак утӑма час-часах тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗн уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Ача вӑхӑта мӗнле ирттернине пӗлсе курса тӑмалла, вӗсем мӗнпе аппаланнине пӗлмелле. Шӑпӑрлансем кампа туслӑ пулнине, вӗсем мӗнпе кӑсӑкланнине тишкермелле. Инкек патне ҫавӑн пекех малтанхи юрату туйӑмӗсем те илсе ҫитерме пултараҫҫӗ. Сӑмахран, Муркаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ каччӑ хӑйӗн хӗрӗпе наркӑмӑш ӗҫсе пурнӑҫран уйрӑлма шутланӑ. Телее, пикене ҫӑлса хӑварнӑ, яш вара ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Суицид пӗрлешӗвӗсен серепине лекни те ырӑ япала мар. Хӑй ҫине алӑ хума хӗтӗртекен интернетри страницӑсене тӗп тусах тӑраҫҫӗ. Анчах та психикӑна минретсе ҫамрӑксене вилӗм патне ҫитерекенсем йышлансах пыраҫҫӗ. Ҫакна шута илсе ашшӗ-амӑшӗсен ачасем интернетра мӗнле сайтсемпе туслине тӗрӗслесех тӑмалла. Ачан сывлӑхне, уйрӑмах психикине сиенлетекен вӑйӑсенчен те пистермелле. Республикӑри районсенчен килнӗ йӗрке хуралҫисем кашни инкеке тӗплӗн тишкернине, хӑрушлӑха сирес енӗпе мӗнле ӗҫсем туса ирттернине пӗлтерчӗҫ. Ҫул ҫитмен ҫамрӑксен хушшинче суицид сарӑлассипе кӗрешес ӗҫе вӗренӳ учрежденийӗсене те явӑҫтармаллине каларӗҫ. Юлашки тӑватӑ ҫулта психологсемпе йӗрке хуралҫисем республикӑри шкулсенче вӗренекен 34 000 ытла ачапа тӗл пулса калаҫнӑ. Хӑрушӑ утӑма тума пултараслӑх мӗнле шайра иккенне тӗпчесе пӗлес тӗллевпе аслӑ классенче ыйтӑм ирттерессине йӑлана кӗртесшӗн. Шанӑҫ телефонӗпе кӑҫал ачасенчен 11 000 ытла ыйту йышӑннӑ. 139-шӗ специалистсемпе пурнӑҫран уйрӑлас шухӑшпа ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Павел Иритков.